Koirā te maunga tapu ko Te Ramaroa, He rama ki ora ai, hei māramatanga mō tō huarahi e. Tīrama, te rama rā, mō tōku rā e. Ko te ramaroa nui o Kupe. Kia kae kanohi atu au ki te au o Tūwhātero e rere nei te puna wai ora. Whirinaki awa whenua, whirinaki pūriri tahi, whirinaki tūhoronuku. Ka mau, ka mau te aroha, mātai atu rā te ara nui, kia morimoria ngā tātai whakaeke. Ka mau taku ringa ki te mata o te hoe o Matapawaka, ko Kupenuku te tangata. Ka tū te hiku o Puhi Moana Riki, ka hua ko te hikutū. Ko te mauri o ngā puhi he mea huna ki te wai. Tūratia te kura o onamata, hei whakakitenga mō kura anamata. Ki tua o tai horonuku rangi e turuturu a uta, turuturu a tai, haumi e, hui e, haiki e. Tēnā nō rā tātou huri noa i te motu nei. Otirā, tēnā koutou, kua homai nei ō koutou taringa, ō koutou kanohi ki tā tātou hui i te pō nei e kīia nei ko Nā Wai i Teka. Nā titiro mai, he manuhiri, arā i te manuhiri tuārangi, waewae tapu, Aperahama, nau mai haere mai. Ki tēnei o ā tātou kaupapa o te kāinga nei, tō taenga mai, otirā te taenga mai o koutou katoa, ka hakamanamana ahau, ko koutou aku manuhiri, hoa kōrero tahi i te pō nei. Mihi ana. Mihi ana i runga i te āhuatanga ki ō tātou tini mate huri noa, nō reira haere koutou e ngā mate, haere, haere atu rā. Ka hari au e kua tae mai koe e Aperahama, mō anau e tangata rongonui koe, engari ko te mate kē o ētahi o ngā tango hakaahua i ā tātou kōrero e homai ana e kotahi miniti, nā, me hako ō koe i ō hakaaro katoa ki roto i taua kotahi miniti. Mehemea he kaupapa tāu, he kōrero wāu, he hakaaro wāu, ka pērā hoki taku kōrero ki a koe e te whaea, e whaea moe, e maumau, e rima meneti noa iho anō, hei hakarongo mā te iwi i aua kōrero, i aua hakaaro. Te pai o nā wai teka hei ko tāku, he huarahi tēnei hei hora atu i ā tātou kōrero ki mua i te tini o te iwi. Kia mōhio koutou, 80,000 tangata e aru ana i te whārangi nei anena. E hakatu ana ki nga tamariki ra kei nainene mema kua hauna hei e koro ana e waru pea tangata ka huri. Engari ka hono mai koutou ki au hei hapai i te kaupapa nei, a, he nui tonu te hunga o taua 80,000 e huri mai ana ki te mātakitaki. Mo te reo te take mo nga mātauranga, mo nga tikanga, enei taonga katoa e mauria mai ana e kaurua, e koutou, e tatou, huri te wiki, huri te marama. No reira, nui te mihi. Tena koutou. Ko te kaupapa nui kei runga i ngā pokowhiwhi o te ao Māori i tēnei wā ko te hīkoi. Ahakoa kua mutu kē te hīkoi, nā wai i teka ko te mutunga tērā. Te hanga nei, ko te hīkoi nei, He kaihaka korikori kaupapa i waenganui i a tātou. E, e, inā hoki, e, ko te kaupapa i whiriwhiria nei hei korotanga mā tātou i, i tēnei rā. Aperahama, ka huri atu ki a koe, nā te mea muahana ahau, ko koe tētahi o ngā kaihautū i te hīkoi nei. Uh, nāu anō uh, koe i uh, kohi ki te kaupapa nei, nā te iwi nei rānei koe i tiki mai, i pēhea tō whiwhi ki tērā tūranga, otirā, he aha te whānuitanga atu o, o tāu nei titiro ki te mea nei. Hei whāriki e uru atu ai tātou ki te roanga atu o ngā kōrero mō te kaupapa nei. Ka pai. Haine, mihi atu ana ki a koe te whanaunga, e Quentin, otirā tātou. E, ka nui rā te, te hari, te whai wāhi ki te noho tahi, ki tā tātou kaupapa o Nā Wai Teka ko Hangaroa e haere ana i a ēnā. Ana, ko te reo o te kāinga e pāorooro kau ake ana huri i te motu, ā, hopu ai nāna e koutou i roto i te kaupapa neki, ka mihi atu rā. Ā, āe, ko te tinana e hanga rūwhā ana i te tawhiti o te, o te haere, engari ko te wairua e kaha tonu ana. Ā, me pēnei taku kōrero, kātahi rā te wiki nui mō te ao Māori. Ā, Te hinganga mai o te, te hakamutunga mai o te 28, ka mihi atu ki a ia. Ā, otirā, i puta hoki te, te whakapāha a te Karauna ā, mō te tūkino i ngā tamariki i hakatupua i roto i te, tōna tikanga te atawhai o te, ngā tari kāwana. Me taku mōhio, kō atu i te 200,000 tāngata tērā i tūkinotia i roto i te wā. Ā, āpiti atu ki tēnā, ko ngā hui mate nunui, ā, me te hīkoi neki. Nā reira, he wiki, ā, tino nui. Rongo ake au, ka, ka nui te hanga rahirahi o te ārai waenganui i te ao wairua me te ao kikokiko i tēnei wiki. Ā, engari waimaria ahau i whai wāhi hau. ki te noho tahi ki te hunga i whakarite, i hakahaere i te kaupapa, ā, me ngā taitamariki, ā, ki te raina o mua, ā, i roto i te hīkoi. Ā, he nui ngā mea i kite hau, i rongo hau i a mātou e haere ana. Anō ki a au te hīkoi, heoi nei he hīkoi hakahē i ngā mahi pōhauhau e mahia mai nā i roto o Pāremata, engari te hokinga o ngā mahara ki tāku i kite ai, tāku i rongo ai, māku mea atu, e, he kō atu kē te kaupapa i tēnā noiho. Ā, ko te, te hunga taiohi, te hunga taitamariki, ā, e arataki ana i te kaupapa, i māia ki te pupuhi ki runga i ngā mangu me ngā waro o te ahi kia kāpura anō i roto i te ngākau o te tangata. Nā, te wāhanga ki a au hoino he tautoko i a rātou, ā, he manaaki hoki i te mauri o te hīkoi. Ā, me taku mea ake, ai, tutuki te wahanga ki te hīkoi, engari te kaupapa e haere tonu ana. Ko koe te mea e ngaro nei ngā wiki ko pahuri nei, tata ana te iwi ki te rongo i tō reo. He take anō tēnā mō haere ake nei ka kore au mō tērā take i te mea he take tino nui ano mō tā tātou reo Māori e mōhio ai e, kia i puta ai taku kōrero, mehemea e mea ana koutou ko te tikanga Māori te ture tuatahi o te, o Aotearoa nei, o tō tātou ao, me mōhio koe ki ngā tikanga, me mōhio Māori mai ki ngā tikanga, engari he take anō tērā. Um, uh, tōna tikanga. Ahakoa he take anō, ahakoa he take anō, koro ake nei a Aperahama, E te te tūkino i ngā whanaunga. Āe, i runga au i tērā komiti. I ngā tau maha, me ērā tō ngā kaupapa i whakahuahuatia mai nei e Aperahama. Whai, koia katoa ēnei ko ngā pakiako o te hīkoi, nē? Ko te hīkoi e hakamarumaru ana i ērā kaupapa katoa. Taku aro, he aha te au tō kōrero? Ko tōku whakaaro i te tīmatatanga o te, o te, o te hīkoi nei, ka kaha te tangata ki te kōrero toitū te Tiriti. Ko tāku, Toitū te Tiriti, e pai ana tērā, engari me kōrero tātou, toitū te whakapapa. He whakapapa tō tātou ā-Māori nei ki tērā Tiriti. Ko wā tātou mātua tūpuna nā rātou i haina. Koia tērā te hononga ā-whakapapa nei. Pai noa iho te kōrero toitū te Tiriti, toitū te reo, ērā āhuatanga, engari ko tā tātou pānga ki taua Tiriti, he hononga whakapapa nei. Tātou katoa, Ko wā tātou tūpuna i konei i whai whakaaro ai rātou. Ka mutu i whai whakaaro i runga i te mōhio, ā, pēnei i au, māmā noa iho tāku kōrero i anga mai au, i heke mai au i a Kawiti, me tōna kōrero, kia tūpato, kia kaha ki te mahi, he wā ka kakati te namu o te, ā, te whārangi o te pukapuka, ā reira ka huri ake, ko tēnei, tēnei te wā. I huri ake tātou, ko Rongo i te kakati mai, te timotimo mai. Ko ki te ingoa hou mō Seymour, nē? He aha? Ko Namu. Ka mutu e haka tērā e nē, namunamu kaipo. Āe, nō reira i runga i tērā, te kōrero mō te toitū te Tiriti me te, ki ahau te toitū te whakapapa, ki te He wā me tū kaua tātou e, kaua tātou e rapu mā tētahi atu tātou e whakaae. Mā tātou anō tātou e whakaae. Koia ka kōrerongia tērā kaupapa i runga i te whakapapa, e kore e taea kia kō atu, kia whakakorengia tērā kōrero i te mea tō tātou tū whakapapa nei, Mā tātou, mā tō whakapapa koe whakaae, whakakore take rainei, whakahē rainei. Nē. Nē, māku me te, ka rawa a mea Aperahama i whāki mai te nui, te roanga atu. Tēnā 200,000 tāngata i mahi kinongia e te kāwanatanga i tērā wā, ka puta nei ko te rīpoata, ko, ta, ko mātou ngā pūkenga Māori mō taua rīpoata, te nuinga o te hunga i tūkinotia, i patu kinotia, i mahi kinotia, he Māori. Ka puta nei hoki te 200,000 tāngata nā rātou te petihana i haina hei tautoko i te kaupapa o te hīkoi nei. E haere tahi ana ēnei 200. Nō reira, kia, kia raku e tātou ētahi o ngā hakiaki o ngā wiki tata nei. Ko tētahi o aua hakiaki, tuatahi, ko te tokomaha o te tangata i tae atu ki te hui nei. Mm, ae. E mea ana te Māori kotahi miriona. E mea ana te pirihimana e rua. E mea ana te Pākehā 40,000, ne? Yeah. Ki tāu titiro, ko koe i tae tinana atu ki reira? I, i runga Rawa ia i kite i tana hiore. Ia i te, te mātāmua, rawa i kite i tana hiore. Te tangata roa rawa o te ao, kāre kē tāna i te hiore. Inā te, inā te kaha tini. Maku matu i Tāmaki, he kō atu i te 35 mano. Āe, yeah. I Pōneke, he kō atu i, he, he tata ake ki te 100 mano, kō atu raini. Hāunga anō ngā, ngā, ngā tāone. Ngā tāone i waenganui. Māku matu hoki i a mātou heke atu ana mai Te Tai Tokerau ki Pōneke, ngā tahataha rori, ngā piriti e, e whiti ana i ngā rori, he, he tangata e tū ana i runga i aua piriti, pepe mai na ngā kara, atia ua ana, ko nā anō e pepe mai ana, haka mai ana, i ngā tāone, ngā wāhi tāone hanga tawhiti, Tarāu atu ai mātou, ko nā anō rātou i rārangi mai ana, e uta ana i ngā keke mā te wini, ngā pihikete, ngā aha raini. E nui te aroha i kite mātou i ā mātou haere atu ana. Māori mai, Pākehā mai, aha kē, aha kē, tēnei mea te aroha. Ia, rongo pākaha pau te wiki. Te, te kōtiro nei, werewere mai ana i runga i te rākau. Oh. He āhua, he āhua Kia i pai noho ai ki a. taku kite. Pēhea te tokomaha ki tāu titiro, i a koe Kāore, kāore au mārama. Mangu pai te whenua? Kāore, actually. Nui ngā Pākehā. Oh. Engari mea ana au, e, e nui te tangata Oh, i ai, reira, ai, ai. mangu pai te Ai, tangata. kāore au i kite te mutunga. Mm. 10 miniti au e hīkoi ana, kāore au i puta. Āe. Ia, i te tini o te tangata. Ā, i te tini o te tangata. Nā, i rongo ahau i tētahi tohunga, he tangata mahi whare wānanga tēnei, ko ia tētahi o ngā tohunga mō tāna mahi, ko tāna mahi he pēnei, ka, ka whiwhi ia i te hakaahua, nē, o te tai hui. Ā, ko tana rorohiko, kei roto i tana rorohiko ngā mātauranga, e taea e te rorohiko nei te hakatau, Pēhea rawa tonu te tokomaha o taua, taua hui, nē? Nā, he tohunga tēnei i roto i te ao whānui. Hei ko tāna i, i kō atu i te 80,000, kia kite ai tātou. Engari ka hakarongo tātou ki ngā Pākehā e hakaputa kōrero ana mō te tokomaha o te iwi i tae atu ki reira, kīhai neke atu i te 40. Ko te take i hakara ai i tēnei kōrero, ko ētahi e mea ana he mahi tinihanga tēnei nā te Pāti Māori. Ka hakarongo ki a rātou kura, anō nei e kī ana rātou, ētahi o rātou, ko te iwi tae atu ki reira, he kaitautoko i te Pāti Māori. Āe, Ko, āe. māku e kī atu ki a tātou, E hoa ma, kāore e mōhio pērā te tokomaha o te iwi e tautoko ana i te Pāti Māori. Mēnā i pērā te tini ko tū kei te Pāti Māori Hei kāwanatanga. Hei kāwanatanga. Hei kāwanatanga mō tātou. Ākuanei. Mēnā pērā ana, ā, kāti, kāore te mema i tae mai ki a au. Kia mōhio hoki koutou ahau i roto i ngā mahi tōrangapū nei, he tangata tū motuhake ahau. Kāore au e here ana ahau ki tētahi pāti, nē, rōpū tōrangapū. He, he, e tupu haere ana te hunga pērā i roto i a tātou, Ona, ia toru tau ka titiro au, kei a wai ngā kaupapa papai, nā, ki reira ahau tuku ai taku pōti. Ki tāku titiro, ehara kē i ngā kaitautoko anake i te Pāti Māori i tautoko i te, i te hīkoi nei. Tērā kē te, te whānuitanga atu. Mutu hara i te mea ko te ao Māori nahe hoki. Ā, mātou e heke atu ana, ā, i reira anō ngā Pākehā, ngā aha ki ngā aha ki ngā tangata tiriti katoa i kona e tautoko mai ana, e tū, tū tahi mai ana, kawe mai nei wā rātou koha, e tonoa atu ana ngā kai, ā, te hāpori Īniana, te hāpori Āhia, tono ana ngā kai ki ngā marae. Ā, te hunga nō ngā moutere, ā, e, ki te hau i ērā āhuatanga katoa, te nui o te aroha ki a tātou, me te hiahia kia rite ki ngā kōrero i roto i te haka putanga e mea ana he whenua rangatira tēnei. Ina whakaaro ake ki ngā mahi pōhauhau e mahia mai na i roto o Pāremata i tēnei wā tonu, pania ana te whenua nei ki te haka mā i te kaha hē o aua mahi. Na, ki taku titiro, Kua kua huri mai ngā kanohi o te hunga kō atu i a tātou anake, kia rangatira anō tā tātou motu, a Aotearoa nei. Ko te ao katoa e mātaki mai ana. Āe. I te momo i a Hana e tīhore mai na i te pepa. Koe tera taku mea atu, taku iramutu kei Utah, taku mokopuna kei Utah, whaka kōrero ki tana māmā, e pukuriri ana au, e pukuriri ana au i roto i Amerika, me te manu ai i te take. Oh, Ka kite te ao katoa i a Hana, tā i ka huri mai, māku e whakatau ngā mea Māori katoa. Hoana, ia, ka kitea ko ia te Māori, e tāne. Ia, he hikoi i tū ki Rarotonga, he hikoi i tū ki Ahitereiria. Alaska, me Jamaica. Rānana. Ai, ai, ia. Rānana. Ia, and ka kite au i ngā Hainamana e kōrero Māori ana i te taenga atu ki Pōneke. Ai. Ia. Ta, ta, taku titiro, ei, kua 184 tau tō tātou tino rangatiratanga e pēhia ana, whakakāhoretia ana. Ei, kua 184 tau hanga mai ana ngā ture here hei haukoti i tō tātou tino rangatiratanga. Nā, kua taema noa atu kia whakatikahia tērā, nā, koirā ki taku titiro te mauri o te kaupapa nei. E rua ngā mana e kōrerohia ana i roto i te Tiriti, ko te kāwanatanga me te tino rangatiratanga. Pōhēhē ana ko te kāwanatanga kei runga, engari ko te tuakana o ērā mana e rua, ko te tino rangatiratanga, he mauri taketake nō tēnei whenua. Nā, kāore te nuinga o Aotearoa e wehi ana ki tērā. E mōhio ana rātou ki te hakahirahiratanga o tēnā, koia e tahuri mai nei ki te awhi a tātou. Nā, ko te tokoiti, Ko te hunga e tautoko ana i ngā mahi pōhauhau e mahia mai na. Nā, whakapono pau te kaha nahau ki te reanga e anga mai nei, i te mea he kō atu i te hakapono, he mōhio nō rātou ko wai rātou, he aha te āpōpō pai mō tātou. Āe. Ia, koe tera te mihi nui ki te, ki te hunga, ko te āpōpōtanga o tā tātou ao Māori. Me te, me te rawe. Te pātai muri mai i tērā, te āpōpōtanga, ko te āheatanga. Well, tētahi o ngā poropiti e kōrero mai ana Hirini ki a mātou i ngā wā katoa, a te, a, a, i te tau 2040, ka tae ki te 200 tau o tā tātou ā reira e tāna, ngā mahi katoa e takea mai nei ki runga i a tātou, Ka puta te māramatanga, ina kore tēnei kāwanatanga e aro mai, e taringa mai ki a tātou, ka, ka tū, ka tū, tū Māori mai tātou. Āe. Yeah. Tika. Kua, e, ko tā te kōrero, ko mau tātou ki te ripo o te tai. Āe, āe. Taihoa ake 200 tau ka puta, nē? Āe, āe. Hanga pērā ana. Hanga pērā ana, koia. E kite au, ētahi o ngā tari kāwanatanga, I tuku i te tono ki ngā kaimahi kia kaua e whakatata atu ki te hīkoi. Engari i reira anō ngā whanaunga noho kōkohu ana i roto i te rōpū kia kaua e kitea e ā rātou rangatira. Ko hau i te kōrero ki tērā hunga. Ie, ke kawe. Tāku hakatau i tēnā āhuatanga i runga i a Nāwai Teka ngā wiki kua pahure nei e pēnei me te rēhi nei, nē. Rēhi ana te Pākehā ki te ngā tangata whenua katoa o te ao nei i runga i te mōhio, kore e tino maha ngā tau ko tātou te tokomaha i roto i tēnei whenua. Nō reira ko tā rātou, ka pau tō rātou kaha kia tae tuatahi ki a rātou, ko rātou i mua i te tērā tokomahatanga o tātou, e kia tineia ai te kāpura o te Māori i mua atu i tō tātou tānga atu ki reira, nei ko tātou kē te tokomaha i roto i tēnei whenua. He tino rēhi mārika tēnei. Ko te kōrero a Mason Durie a tērā tau, a te 25, ka tae, ka piki ake ngā, wā tātou nama, ka kō atu i tā te Pākehā. Engari i tua atu i tērā, ko tō tātou mōhio, he, he iwi mōhio tātou, mōhio Māori nei, mōhio Pākehā nei, horekau he, he wehewehenga He iwi, he iwi mōhio tātou, e mataku ana tā, rātou i tēnā mātauranga. Te... Me te tino kaingākau, kōingo nei, kia, kia uru mai rātou ki, ko maha iaianei, ngā tangata tiriti e kōrero ana i tērā, mehemea tātou e huri ana, whakaaro Māori ana, māmā noa iho ngā mea katoa, ka tutuki. Kore māmā, whakapau kore māmā rawa. Awa mutu tēnei mea te ngākau Māori, he ngākau manaaki. Āe. Nā reira, e mataku mai na ki te aha. Āe. Nē? Mataku mai na ki te aha. Nē. Ko te āwangawanga nui e āwawanga pēnei nei e, tēnei wā tonu, ko te taiao e kōhurutia ana. Āe. Hei mahi moni mō te nāiane, kau kē hakaaro ana Mō ngā hakatupuranga e anga mai ana. Engari ka hoki ki tō kōrero mō te whakapapa e mātau ana tātou he aha te hononga o te tangata ki te taiao e noho nei tātou. Me mā ērā mātauranga e ārahi a tātou e ahu atu ana ki te paerangi e tata mai nei ki a tātou. E a tau, Kingi. Well, ana hei āpiti ki ngā kōrero mō te, mō te reihi nei. Ki au nei, ko te hakatatae nui kē, kei mua i te aroaro, ko te pōtitanga a ngā tau tata e tū mai nei. Ki au nei, me tino tautoko tātou i ō tātou whanaunga Māori kia puta ki te pōti. Āe, āe. Tētahi tino hua ki au o te hīkoi i tū i roto i ngā, i te wiki ko Pahure tata ake nei, ko te haka kurikuri anō i te iwi Māori. Tēnā pea me, me hakatū he hīkoi I ia tau, kia haere tonu ai tō wairua i roto i ngā, i ngā, me hakatū, hakapona ana, mehemea ka hakatūngia he hīkoi i te wiki i mua i te wiki pōti, ka pōti te Māori. Āe, āe. Nō te mea, haere ana ia i runga i taua wairua, nē? Yeah. Ki au nei, mehemea hia ana tātou ki te poro i te mātenga o te kāwanatanga nei, ka poro i roto i tō pōtitanga, kei konā ake. Me, me, me oro ta tātou turaki i te kāwanatanga nei. Yeah, kia mōhio koe, e raruraru ana au ki tērā, me taku kore hiahia, e mōhio ana, kōrero tātou me tuhia ngā submissions, yeah. me taku kore hiahia, ko tina, ina uru atu au ki tērā, e uru atu ana au ki te taha Pākehā anō, E, ki a au e, e āwangawanga ana au. E rua ngā rautaki, e rua ngā, ngā, ngā rautaki hei whai mā te ao Māori. Ko tētahi he rautaki kāwana, ko tētahi he rautaki tino rangatiratanga, nē? E ai ki ngā kōrero ko te rautaki kāwanatanga nei, he whakarahi ake i te tokomaha o tātou kei runga i te rārangi pōti Māori. Tuatahi, mā konā rahi atu ai ngā tūru Māori i roto o Pāremata. Nā, ko te rautaki tino rangatiratanga, ko te kōrero e kōrerotia ana, ko taima noa atu kia whakatūria te whare o te rangatiratanga i kōrerotia rā e Moana i roto o Matike mai Aotearoa. Ki te, ki te kāore, ko noho tonu tātou ki raro tonu i te, i te pēhitanga o te mana kāwana. Nā. Engari me taku whakaaro ake, i te wā o Reipa i reira 13 ngā mema Māori, and he pēki mahi kia tutuki wā rātou hiahia, ahakoa pērā te nui, i te mea mutunga mai ko te ture Pākehā e akiaki ana i a tātou. Tau, mehemea ka pōti tātou, rawa e whakahē ana, engari ko tōku āwangawanga tēnei iāinei, um, uh, mehemea ka pōti tātou, kia uru atu ai, kia Māori atu ai te hanga mai o te kāwana nei, me pēhea e riro mai te mana whakahaere? Oh, koia au e mea nei, e rua ngā rautaki nei, te mea ina whakapono noa iho tātou, mā te pōti rawa ka ea ā tātou manako, e mea ana tātou kei te kapu o te ringa o te kāwana tō tātou āpōpō, kāore. Me te. Nē, nā reira me rahi ake ngā tūru Māori, hakae atu au ki tēnā, engari whakatūria ko tā tātou ake, ko te whare o te rangatiratanga e kōrerotia nei, mā konā hoki mai ai taua mana ki te kapu o te ringa o te ao Māori hei waihanga i tā tātou āpōpō mō ā tātou mokopuna. Āe, ka mutu, e taku rongo i ngā taitamariki, ngā taiohi i tēnei rā, me taku rongo i ngā kōrero a ngā taitamariki huri, huri noa, ko mōhio kē rātou he aha tā rātou hiahia. Āe. Ko, ko, ko whai whakaaro kē rātou mō, mō te āpōpō. Tūturu nei. Āe. E koe, e moe ana rānei koe ki a hia o tau ka āhei koe ki te pōti? Ā, 18, ā tērā tau. Ā tērā tau. Ka pōti mārika koe? Ka kake o tau ki te 18? Ā, ka pai mai tika ana. I a tātou e kōrero pōti nei, te hanga nei, ka rahi atu te tautoko, te hunga tautoko i te Pāti Māori, nē? Āe. A kai ana koutou ki tērā? Āe, ko taku tino hiahia tērā. Nā, ahakoa ngā amuamu a ētahi, oh, he mahi tinihanga tēnei nā te Pāti Māori, ki au nei, he aha te hē? Āe. Nā, rōpū tōrangapū katoa nei, koe tērā ko tā rātou kao, Āe, kai, tākaro ao ana i te pō, ao kēmu. pō. Ko tā rātou i, i amuamu ai, e, horekau rātou e whiwhi ana ki ngā hua o tērā hakaritenga. Āe. Moe ana tātou ētahi o ngā whanaunga nei kei roto i, ko rātou ngā kaihautū i te kaupapa nei, he kaimahi nō te pāti me ērā kōrero katoa, engari ko te kaupapa nei, he, he nui atu i tērā. Āe, He nui atu, he nui atu i tērā. Ahakoa, ahakoa pēnā ko tētahi wāhi o te mea nei, e ko tā rātou aru e pōti, hei tautoko i a rātou a te pōtitanga a ngā tau e tū mai nei, he aha te hē? Te mea, ko, ko rāua tahi ko act, mm. ko act te, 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 te rōpū tino mahi pērā rawa atu. Tāku nei titiro ko te pire i hakatakotongia mai nei, ko ia anō tērā, ko tana kaupapa he tinihanga. Ai. Mm. E kia mau roa ai te raruraru nei, ko rātou e mm. whiwhi ana ki ngā hua, Ai. ko, te, ko te hunga e tautoko ana i uh, tērā tū kaupapa, ka, ka nui atu te hunga ka huri mai ki te tautoko i a rātou. Ai. I runga i ēnei tutūnga puehu, nē? Āe, āe. Tēnā pea ko Nāhinara kē ka raru i tēnei a te roanga atu. Ko, ka hia te roa tātou e try ana te mirimiri i te ngākau o te Kāwana kia aroha mai ki a tātou. Nā, koinei ngā kōrero a ngā taitamariki, taema noa atu kia heke mai taua hōiho kia, kia whai tā tātou ake huarahi. Nō, pērā i te wahine rā, ko puta tana ingoa i roto i a tātou kura, Hana? Āe. Kone atu i te, e, e hia nei mātakitakianga? Āe, e ia miriona, miriona. Rau, he rau miriona. Āe. Rau miriona. He rau Pai ana miriona. ahau ko te rikoatata, ko te um, rikoatatanga viral tērā o Aotearoa katoa. Āe, āe, me te ao. Yeah. Haramai. Nō reira, ngā huarahi Rau pukamata miriona. nei, wera momo huarahi, Kei konā anō ngā kinonga, engari kei konā anō ētahi painga. Haramai. Mehemea e hoki ana tātou, 30 tau ki muri, moe ana tātou, kotahi noa iho nō te pouaka teihana, pouaka hākāta, nē, kei a ia te ora, te mate rānei o ngā mea katoa i roto i tēnei ao. Mā rātou e rīpoata, 20 ki muri, hoi anō te mea e hakaatungia mai e rātou, ko ā rātou kōrero, āna titiro ki ngā mahi A taurekareka a te Māori. Nē, ka pērā kē. I ngā wā katoa o ngā rā o Waitangi pērā. I a ēnei rā, tēnā tangata me tāna whaunu, tēnā tangata me tāna, nā, ka hopukina te, te, te wahine rā, e, e haka ana, ka, ka puta ki te ao, ko tātou e hoatu ana i ā tātou kōrero mō taua taonga, nē? Āe, āe. Yeah. Ki te, ko kite noa atu i ngā hua o tēnā huatanga, ei, i te wā o te hīkoi, te momo i a Te Rāwhitiroa mā, me āna tāngata, mātau ki te mahi ā rātou mahi, ka mutu i hoki mai te mana o te whakaatu atu ki a tātou tonu. Noho iho mai ana aua tāngata hei kanohi mō te ao Māori, otirā mō te ao kia kite i ngā āhuatanga e pā ana ki te hīkoi. Ka mutu haramai a Aperahama ki a au, haramai te mana o te, o te āhua whakahaere o tērā hīkoi. Mana, I mean, mana. Āe. Kite ana koe i ētahi o ngā kōrero haka kino i te Māori i runga i a Pukamata, kite ana koutou ētahi o ngā kōrero tāwai i te Māori? Āe. I a mātou e wāke ana. NZ Herald. Oh, āe. Well, hāunga rātou e. One News. Wera whārangi. Engari te pai o te O te iwi kiritea. Te pai o, o tō tātou whai wāhi atu ki ngā hura i pēnei a Pukamata nei, hakautua ana ērā kōrero. Āe. I mua kāore he huarahi hei hako hoki i ngā kōrero tāwai nei. nei. E kite ana au, e pēnei me te pere taru nei, ka tupu ake e taru i konā, nā ko Perea, nē? Tupu atu i tō rā, kua, kua haere atu a Kingi ki te pere. Nō reira, te hanga nei, he tangata kei waenganui i tō tātou iwi Māori, he rawe ki a rātou tērā mahi. Te hanga nei, hono tā rātou mahi pūmau i roto i tēnei ao. Hetiheti haere i ngā tarutaru e tupu ana. He mea pai tērā. He mea pai. Ka mutu ko te hakahē a te hunga e hakahē ana i te haka a te wahine rā, moe ana tātou he aha tā rātou hakahē, hei tā rātou hakawehi tangata i roto i te whare paremata, nē? I wehi koutou, i mataku koutou i, i, I wehi i te tana haka? pūkana o mea o Deb, o Debbie, ano kei hō! Nā, i ngā rā tata nei ka mātakitaki au i te pouaka haka a te whare paremata, nē? Hoi nō, ko, e, ko te minita Pākehā nei, wahine, ā, ko te Minita o te Mātauranga o Reipa e werowero ana i te kāwanatanga, tahi, Tahi ka kanga. Āe, āe, te, mea, te, te Minita Mātauranga o Nāhinara e tū nei. A Sanford. Āe. Tahi a ka kanga i taua wahine nā, stupid bitch. Yeah. Pai noa iho. He aha te whiu, he aha te whiu mō tērā? Ka kī atu te kaihautū o te whare, oh, me tuku aroha koe ki a ia. Ka mutu ki reira. Ka mutu te raruraru. Nā, kite koe, ne? Nā, te me tino kōrero tātou ki a Shane kia peia tērā wahine. Peia tērā wahine. E te kanga i roto i te whare paremata. Koia rā. He aha rātou tē tautoko ai kia tū Māori tātou i roto i tērā whare? Well, ki te, ki te hoki tēnā i te wā i tū a Hana, o, i ārahi a Hana i te haka, i konā noa a Peeni mā tū, ta, tū tahi ana ki te haka. Ka Te mutu, pāti koira te, kakariki. koi, koia pū tērā ko te tikanga o te haka. Kia ora. Ki te au i ngā kōrero e mea ana paipai noa iho, ā, kia hakaina he hakanui tāngata, ngā mārena, ngā hui mate, ngā hake, engari ka tū ki te haka, hei hakahē i tētahi take, ko mea ake e, he mea haka mataku tangata noa iho tēnā, ā, homa. Ka mutu, kia mōhio koe, i roto i tōku whānau ake, konei kōrero whakamīharo atu ana, kātahi anō ka Tae mai tētahi take e tino tū kaha ai a Penny ki runga i tana Māoritanga. Mā tana Māoritanga ia e kawe tāhi kaha i a tana, wana kōrero, wana kōrero i te mai mua i te whare, nā ka peke atu ki roto i tana haka miharo. Rātou katoa. I reira ngā pāti katoa e tautoko ana i te, i te hau. E, me taku kaha miharo atu ki tēnā tūāhuatanga. Engari te maia o taua o te kotiro ranei. Me taku miharo atu ki a ia i te mea i taua ata, taua ata i te haka paepae ia i te marae i Waahi Pā, tahi toha ka oma, e tata ano 20 kiromita, ka kauwhau ki te tini raumano tangata i roto o Waikato, tahi ka kake te pereina ki Pōneke, na ka tihore te pepa i roto o Pāremata i te rā kotahi. Koe tera te pai o te tamarikitanga e. Whakapae ana ahau a tōna wā, ka, ko taua pikitia o te tīhoretanga rā, ka rongonui pēnei me te pikitia o, o Nanny Whina e wake ana i te rori. Pērā rawa te rongonui. Kua koe anō ka hoki anō ki te mea, ka hoki anō ki te whakapapa, kei roto i tōna whakapapa, tērā āhua. Tikana. I a mātou i te ako ararau, ko, ta, ko, ko tana tupuna he hoa o roto i te, ngā, wā mātou mahi mō te hauora, mō te hauora Māori. E kona mātou, oh, no, ka, whakanui ana mātou i a mātou i wā mātou tamariki. Te māia, ko Hana tērā, uh, ngā tamariki o uh, Te Rita, Te Rita wērā, you know, mm. te katoa, uh, ko puta ake, ko pupū ake ngā. Whai hua ana wā koutou mahi. Yeah, ko ia ngā werawera. Mutu taku titiro e māia ana te noho ki te tāpau o te whakaiti, nē? He mīharo tērā āhuatanga ki a au. Koia te au ko te rerekē, ko tātou ki tana ngā taha katoa o tērā wahine, e mōhio nō tātou ki te tū a tātou i roto i te ao Māori. Ko te Pākehā kāore, nā te kūare i pērā. Ā rātou koro, nā te kūare. Nā, i a ēnā wō mātou kōtiro, I kawe i te panner i mua i te hīkoi, katoa e mau ana ngā pōtae kia rite te hanga, hanga ki a Hana. Ka tuhingia e waiata me tētahi haka, e rite ki a Hana, ērā me wā rātou poi. Engari, e mahara ana tātou i te wā i tohua ai ki tērā tūranga, he nui ngā amuamu i rongo ai e tamariki rawa, tamariki rawa, tamariki rawa. Nā te mea koe tērā ko te tāmi, te pēhi, a tātou kaumātua nei i ngā taumaha ko pahure. E tika ana nē, he, kua, he ao hou tēnei, he Māori hou tēnei. Tahi taima ka mataku ki te, ki te kaha hou o te, o te ao, ei, kei mua i a tātou, engari ki taku titiro, whai muri iho i te, taku arunga i a rātou i te wiki nei, whai nō tā tātou puritia ngā reina o te hoehoe e toia atu ana tātou ki te wāhi tika. Tukua rātou kia mahi ā rātou mahi. Ia, engari me, me ropiropi tonu, me mirimiri tonu tātou i a rātou i runga i te, i runga i te tautoko, i runga i te, i te, i te wā ka ngaro wērā āhuatanga te tiaki i te taiohi i roto i te ngahere, i roto i te wānanga, wērā mea, ko tā rātou whakawhiti mai te tamarikitanga ki te, ā, ki te kaumātuatanga, ka kore tātou e mahi wērā momo mahi, ka, ka rapu take noa iho ngā taitamariki. Nā, iāianei, Kua whai take rātou mō tētahi kaupapa and ko tā tātou me mirimiri kia pai ai, kia puta ai ko ngā hua e pai ai mō te ao Māori katoa. And ko rātou ngā mea tino mōhio he aha tērā. Taku tino tautoko i tērā. Ko, ko te pātai he aha kei tua atu. He aha kei tua atu, me te whakaaro nui ki tērā, i roto i tērā pouaka i hoatungia ngā, ngā tuhinga, ngā, ngā pātuhi o ngā tāngata, me taku whakaaro mō te aha rainei, mō te aha tērā, he aha te take o tērā. Ā, taku rongo, eh, mō ngā submissions, ina, e, kaua, kaua tāu e rite ki tāku, kaua e mahi pērā, ko mahi koe tāu ake, māku e mahi tāku ake, kaua e whakahuihuingia. Anō, i roto i ngā pōtitanga katoa, e aka hui ana au i taku whānau katoa, haere mai ki taku whare, ene nā koe ina hanga rangirua ngā whakaaro, hona, konei, pōti Māori Party. Pōti a moko. Wērā momo, ene tino kōrero pērā ana au. Ā, kia tae ki te wā, kia, kia rite mā rātou anō e whiriwhiri, aha te take me pēnei te pōti, me pēnei te kōrero. Engari, ahau i te whakaaro, nā, I tētahi tau, i tuhi māua ko Koha i tētahi waiata, e rua wā mātou waiata i tuhi mō ngā kapa haka nei. Ko tētahi tā, mea, i te wā i a Tau Hēnare mā, i roto i te, I think, Act or Te Ahorangi, tā rātou pāti, pai wā rātou whakaaro, engari rawa i tautokongia e ngā Māori. Me taku, so tā mātou, tā māua waiata, pai ana, peke mai ana te Māori I roto i ina, ina, ina tae mai tētahi raruraru, ina whakahē tātou. Mutu ana tērā, he aha? So, ko tā māua waiata, tērā o ngā māua waiata, ko te, me tū mai Māori mā, kaua e ngoikore, kaua e whiko. Kaua, ia, kia ū tonu, kia whai ngoi tonu. I te mea, Taku whakapae i wētahi wā, kia tae mai rano tētahi parekura, ka piki whawhai atu tātou. Āe, ka manawa tōpū tātou, nē. Āe, āe, ka mutu atu tērā, memeha noa. Āe. Koe tērā ko tētahi o aku āwangawanga, te koroke nei a Seymour, moe ana e ko te timatanga kautanga tēnei. Āe. E, ahakoa kāore te hanga nei, kore tana pire tautokotia e ērā atu ana hoa, engari ko taku āwangawanga kē, kua hakatōia taua Kākano i roto i te hinengaro o te motu, ko te tutungi e ia te tiriti nei. Nō reira, tika ana, me ū tonu. Ko te timatanga kautanga tēnei. E kore e tatu noa i konei, te pokokoha tūtae pakeke nei, ko te kōkiri tonu i tēnei take, ā, tutuki noa. Nō reira, koia au e kī nei, me horo te poro i a rātou ki te whare pōti. Kei konā kē te hinganga, te orangatanga raini o te bloody kāwanatanga nei. Ka mutu kia mōhio koe, me tāku, ko hau, you know, te kaha, kaha titiro o te Māori ki te toitū te Tiriti i tērā kaupapa, ko hau e mea ana, waiho au ki konei, hei mātakitaki kei te aha te nuinga atu, kei he, he, he take ka, oh, haere, huri ana te, te pere i a, te haerenga mai o te mātenga mā ki roto i a Ngāpuhi, ko te kōrero ka titiro te Māori ki te rangi, ki te atua, ka riro atu i a Te Mātenga mā wā tātou whenua. He hanga pērā taku whakaaro anō hoki mō tēnei. Me mataara tātou. Āe, me mataara tātou. And ko, i te ngaro atu a, a Luxem, ka hoki mai, ka kore e haere mai ki te tūtaki i te mea, e, tēnā pea e mataku, engari ko tōku whakapae, kia mōhio i ngā tāngata, oh, nā te Māori Party nake anō tēnei kaupapa. Tērā tāku. Tāku, ahatia pēhea mai a Pāremata, ahatia pai tū, pai hinga te pepa naka, ko tō tātou rangatiratanga taketake mai te whenua ra kau tātou ka, ka paheke atu ki hea ke atu raini, nē. Koira ki a au me te pai o te hīkoi he whakamahara Whakamahara i a tātou, he aki i a tātou. Kua 12 marama i āianei tātou e hamahamahia ana, ngā kaupapa Māori katoa e hamahamahia ana. Ka mutu he kō atu ngā mahi e whiua mai nei e te Kāwana, he kō atu i te mana kei a ia. Pēnei ngā mahi takutai moana, koia e pōhēhē ana kei a ia te mana ki te whiriwhiri i te nui ā, i te iti raini o te mana tuku iho a te Māori ki te takutai moana, nā wai teka kei te kāwana taua mana. Āe, yeah. Hoi anō. O te au nei pātai aha kei tua, ko tētahi he tirohanga mō te taha ki te tōrangapū, tēnā pea raruraru kei konei mō Reipa. Ko taku hakapae ngā tūru Māori katoa ka riro i te Pāti Māori a te pōtitanga eke mai nei. Nā te mea ko rātou kē e tū tuakana ana i roto i ēnei kōkiritanga, ki te anō ki tātou ko Reipa e aru mai ana i muri. Ka hoki tātou e wareware, he wā tōna, ko Willie tērā e hakapau kaha ana ki te haka mate i te Pāti Māori. Tika ana koutou kia māra i tōna wā. Taku mōhio i ngā rōpū e rua nei e aru ana i a ia, nā i whiriwhiri e kore, kei a ia atu tērā. Horakau e raruraru. Engari ko tana mahi i muri i tērā, hakapau i tana kaha kia ngaro, ngaro rawa atu ai, pēnei me te moana i te Pāti Māori i runga i te mata o te whenua. Kāore i tutuki. I ānei nā, ā, ko te Pāti Māori tēnei e tū nui ana i roto i tēnei kaupapa, he raruraru kei konā mō Reipa. Ka mutu i te wā e tū ana rātou hei kāwanatanga, kāore i tino kitea tō rātou ngākau pono ki ngā take Māori. Kia peia rātou ki waho, tahi anō rātou ka maea ki te koro mō ngā take Māori nei. Ea. He aha rātou tē korero pērā i te wā i a rātou te mana. Nā, koia tērā ko tētahi mea hōhā o te kēmu nei, te kēmu porotiki nei ki a au, tū mai ana rātou hei kāwanatanga ka hanga hakapatipati tonu rātou i ā rātou kaipōti Pākehā. Engari i te wā kua peia, ā, hoi nō, te hanga nei, he tino Māori rātou mai runga ki raro, e aha mā. Pērā, i tua atu i tēnā, tino kite ana au e te taha matau o te, o te, o te whare paremata nei, e hanga aru ana i ngā, i ngā kaupapa kei Amerika me ērā atu uh, whenua o te ao nei, nei, te tūnga mai o Trump. Oh. Nā, ka nui te, kei te taha matau tawhiti rawa atu, mm. ngā hakaaro o tērā hunga. Mm. Kua hanga ngoto tētahi wāhi o taua hakaaro i roto i tēnei whenua. Āe. Ki tana i āianei, te Pāti Māori Reipa me te Pāti Kākari, ka nui te tawhiti te taha mauī, Penepu me Ek, ka nui te tawhiti te taha matau, e tawhiti haere tonu nei. Āe. E hanga, e, kei konā tētahi haka matukutanga hei ko tāku i mua, ka huri pērā rawa te tawhiti o ngā hakaaro, engari i āianei tata tonu kua wehe, wehe rawa atu. Nā, he aka mataaratanga hoki kei konā mō tātou. E ai ki te Atua nā e Rāhuta, e hoi no ko te tohu o te wā tērā, nē? Ko te tohu o te wā, ka mutu, ai, ko te taiao, ko ngā rawa o te whenua e kōhurutia ana, hei aha, he mahi moni mā te hunga hohonu puhoro. I a te whai, i a koe kōrero mai nā i aua kōrero, ka, ka pēnei nei wāku whakaaro, e, te wā i tāmokotia i ō tātou tupuna i te Tiriti, ā, otirā i te haka putanga, kīhai rātou i hakae kia noho mai ko te hunga rā hei kāwana i a tātou. Āe, koia. Nē? No, horekau. Hei kāwana i a rātou. Āe. Āe. Kia ora. Nā reira. I te tawhiti o tēnei wehenga, te mutunga mai tutū ana te puehu, nē? Āe. Ko ngā rōpū e rua, nohi, nōnohi e rua nei, e rua e rua tānga nei ko rāua ngā hiore, haka korikori i te mātenga, nē? Nā ko act e hono nei ki a Nāhinara, ko te Pāti Māori ka hono e korekore pea ki ērā atu o ngā rōpū tōrangapū nei. Pai te haka kotahi, kāore, koe tērā ko te mea tika, me haka kotahi rātou. Hei haka tutuki i ngā tūmanako o te ao Māori. Engari tēnei pea kua piki ake te Pāti Māori i roto i ēnei nekenekehanga nei. Taku titiro kua ū te Pāti Māori e ū ana ki te raina kāore kē e hoki muri ana, e hāpai ana i te tū o te tino rangatiratanga. Me taku kite kei konā anō ētahi atu pāti e ngākau nui nei ki tērā āhuatanga anō hoki, nā reira kau rātou e tū ana ko rātou nahe. Ā, tika tonu. Engari, engari, nā ngā whakaaro ake ana ki te taiao nei, i a tātou, tātou katoa. A te, a te wā e hararei ai mō te kura, um, e haere ana hau me waku mokopuna, me aku tamariki, ki te kohikohi rāpihi i mea, i Jacob's Ladder, i, i te rori matua anga atu nei ki Awarua, i taku hoha mārika, i te tātou kaha tū, tātou tūkino i a Papatuanuku. So ka kōrero tātou i tēnei mea, now, i wētahi tau, uh, manga tekau tau ki muri, ka haere ahau, wētahi Māori, ka haere mātou ki Bali ki te kōrero mō te taiao te take. I roto i tērā, ka kite mātou te nuinga o ngā ngahere o te ao, te nuinga o ngā awaawa o te ao, E taea te whakaora i te taiao kei roto tonu i ngā ringaringa o ngā te iwi taketake. Ko te raruraru kē, ko kore kē tātou e whakapono kei a tātou tēnā mana whakahaere. Kei a tātou te kōrero kaua anō e turukingia, turakingia ngā wā tātou ngahere. Wērā momo kōrero. Tērā te tau ki muri. Tēnei rā, tērā rā, Haere mātou te hutihutinga paetae. Tērā tā o te, te puke kui koe a mātou. E te mea, kaha ta, mātou te tiaki tā mātou ngahere, engari ka hakatōtōngia mai Paina. e ngā paina ki tērā, ia, ki tata ki te taiapa. Ne? Hoki ana ki ngā kōrero mō ngā, mō te rangatiratanga, you know, haere takiru ana ētahi o ngā, te, ngā kōrero mō te ao tōrangapū me ngā kōrero mō te rangatiratanga. Tētahi o ngā hua e kite ahau roto i te hīkoi nei, ko te korikori o ngā hapū me ngā iwi. I tū mātou ki Tūrangi te hekenga atu ki Pōneke, te Manera, na, tū te pahi o Hokianga o Panguru. Tēnei taha ko te pahi o Waikato, nā, e kona hoki tētahi pahi nō Tauranga, nā, me wai atu, me wai atu. Ka kite au te mātotoru o te tangata, puta mai ngā rori puehu, ngā wāhi kāinga o ngā wāhi katoa, nā, ka tō mātou, te, nā, ka tae atu ka hīkoi, ka hoki ki te marae, ka wānanga i taua pō rā. Ka kitea he hua nui tēnei, te āta noho, te āta wānanga. Tētahi mea a tāu i roto i te hīkoi nei, ki te au ko ngā hōiho. Āe! Ngā kaupoi! Nā te mea a tangata mai hōiho. Ea tēnā, ka hoki anō ki aku kōrero mō te tangata taunui a tātou i runga i te ipurangi. Ko ia, ko ia, ko ia, ērā ko ētahi o ngā taunui, nē, oh, Māori mā, oh, nā koutou tēnā mea te hōiho, nē, ngā kōrero pērā, hōhā. Nē, te nuinga o ērā whārangi ko te Tangata e huna ana ki muri i tētahi, nē, ka whakarite tētahi whārangi. Āe, tuku kuhu ana, nē. Āe, āe, tuku kuhu ana i ngā kōrero. Kei tērā pātai, he karere he tūturu te hōiho nā te Māori? I nui, i tū mātou ki Te Awamutu, te hekenga atu ki Pōneke, me kapi ana te rori o Tokoroa, āe, heke, heke pērā atu, tū ki te toa ki te hoko kawhe. Nā, i konā e wētahi tokowhā pea ngā kaumātua noho ana me te inu. Ka hau atu mātou ki te whare mātou ko aku whanaunga. Ka tū, ka titiro ki te rārangi kāinga. Ka tū mai tētahi o ngā Pākehā rā ka kī, oh, you know, taima kia, te reo Pākehā, oh, me tū au, me haere au ki te mahi, nā te mea me mahi wētahi i tēnei ao. Ui. Ka tū mai te tangata tuarua, ka pērā hoki. I te kitenga mai a mātou, ka kī, oh, yeah, haere ana hau ki te mahi, nā te mea me mahi mātou. Yeah. Pa, pa, pa. Ano, i, momo whakahē. Ai no, mene, mene atu. Kata ahau, i kata ahau. Wāku whanaunga, me koe kite i runga i te mea, haere mai tētahi kuia Pākehā me tana motokā, paoro atu ki a, ki a rātou, paoro atu ki a taku, taku irāmutu me wana tamariki. I Masterton. I te hikoi reira? I te hikoi reira. Haere mai, yeah, me te pararē kangakanga atu nei ki ngā iwi nei. He wāhi e noa tēnā, ki ahau, he wāhi e noa tēnā mō taku kāpura. Ki te, ana, ana, koia tēnei ko te take e hikoi ana mātou. Āe. Pēnei momo whakaaro. E iwa rā mātou e heke atu ana, rawa kē mātou kite i tētahi āhua pēnā. Oh, come on. Tau tonu te rangimārie. Tau te rangimārie. Te whakawhitinga i te piriti i Tāmaki, tae atu ai mātou ki tāwāhi o te Waitemata, ko nā nō ngā motokā nō ngā pākihi Pākehā e rārangi mai ana, ko kī ki te wai, te hua, hua rākau, tohatoha atu ana ki ngā tamariki. Ki te mātou ērā āhuatanga, te taenga ake ki Pōneke puta mai tētahi pākihi he mihini horoi kākahu i roto i ngā wēne, ka kokohi ngā kākahu paru a ngā tangata, ka horoi, ka haka maroke, ka hae ana, ā, ka hoki mai. Ia, nui ngā mea pēnā i kite mate, engari ka hoki ki te mōhio o ngā kaiwhakarite me ā rātou whakaritenga, te momo i a Niles mā, i a Eru, i a Reuben, he tangata taunga ki wēnei mahi. Me te pai o te kite ko te momo i a Reuben, i a Niles, i a Hone, mātau ki wēnei mahi, e atawhai ana i te momo i a Eru mā. Āe, kite au i tērā. Āe. Ka mutu, me Hinewhare. Āe, me Hinewhare i ū ki te kaupapa mai te tīmatanga ki Pōneke. Tū atu hei, hei kuia mā rātou. Āe. Ka tino ne ngā reanga katoa, Whaea Wiki, kai karanga. Whaea Wiki, mutu taua rarangi karanga, e he āhua maha, maha anō rātou, mai Te Tai Tokerau ki Pōneke, Haere tonu. Hīkoi rātou mua i a mātou e tuku i te reo karanga. Tēnā. E. Ataahua hoki te kite atu ko ngā tamariki i mua. Āe. Na, ka tae atu ki Pōneke, ka whakatūhia mai wētahi tamariki ki te kōrero rangatira. E, ngā tamariki o te kāinga i heke atu. Me mihi hoki ki ngā rōpū i ahu mai te Tai Rāwhiti. Ka nui te tawhiti o tō rātou haere, i hīkoi rātou me Te Waipounamu katoa. Āe, āe, koia, ia. Huihui atu ai mātou ki Heretaunga. Āe, āe. Tāi, ka tino rahi atu te rōpū. I haere mai te hunga mai Te Wairoa, nē? Āe. I, ia, Oh, heke mai, ia. Tairāwhiti katoa, heke atu. Heke mai, āe. Mā Te Wairoa ka heke ki Heretaunga. Āe. Āe, āe, e he. Koina ko ngā tohu o te huri o te wā i taunga tūranga mahi i hoatu ai ki ngā tamariki nei, ngā tamariki i konei i te ata nei. Āe. Moe ana tātou i te wā i ō tātou mātua kore rawa ērā tūranga i hoatu ki te tamariki nei. Engari, ā, pai mutunga. Āe. Ko rātou ngā mea kaha ki te tū i roto i ērā tūranga i tēnei, ārahi ana i a tātou, haere ana, hakahīa ana ahau. Mutu, mutu ko rātou te reanga tuarua, tuatoru raini o te kohanga reo, te reanga tuarua o te, o te kura kaupapa Māori. Ā, nā reira, ko ā rātou mātua e kōrero Māori ana, nā, ko rātou e kōrero Māori ana. Ā, engari ko te, ko te ngākau whakaiti e rere tonu, ahakoa te māia, he ngākau whakaiti tonu e rere ana waenganui, he mea nui tēnā ki a au. Me te hari. Āe, me te, oh, āe, oh, yeah. Ki te au e nā taera i a mātou heke atu ana, oh. Hāunga te mihini horoi kakau, hei tā rātou, te hanga nei kāore rātou e kite i taua waka e kōrero nei koe, E, nā ō rātou mātua i tari ngā kākahu paru ki ngā, ki ngā waka. Hei tā rātou whetu rā, tae atu ki te pito mutunga, ko aua kākahu rā anō i tīmata mai ai rātou i roto o Kaitaia. Kāore he horoinga kākahu kia kōtahi i tō wā katoa. Te taenga atu ki kona ka kite, ka kite rātou i tēnei mea te hāngi i runga i te tēpu, ko hanga auē mai, ko hiahia maki tāna rā, kua iwa rā kai hāngi ana. Engari me, e, me mihia ngā marae, oh, kātahi anō ka kite i tēnei mea te, te, te manaaki. Ngā moenga, he kai haka haere pēhea, ngā moenga, āta whakarite e rātou mō te 100,000 tangata taetae atu ki a rātou. Me pēhea te manaaki i te iwi pera te nui, moemoe ana wētahi roto i ō rātou motoka? No, ka, āe, āe noho ētahi ki ō rātou motoka, engari ngā marae, ka hia nei ia iwi hakapuare mai ngā marae, ka hia nei marae hakapuare. He kai mirimiri i kona e tatari ana ki a mātou, mirimiri i ngā waewae, ngā kaumātua, ka hora te, tēnei mea te kai. Ā, mutu, mōhio tonu atu, tētahi o ngā whanaunga i aru i te hīkoi, ina, horekau he paraikete, horekau aha, ina, ko pā te wairua, ko haere, ā, i rite rātou ki te manaaki hoki wērā whanaunga. Yeah. Mai te, te kāinga heke atu ki te au i tērā āhuatanga. Me te mea hoki, te nuinga o ngā marae, I try ki te haka hoki i te koha, takoto atu ai mātou koa ka try te haka hoki i te koha hei awhi i te kaupapa. E, haramai. Engari ko tā rātou he nui te tautoko mai o ngā hāpori, nē, tēnei mea te kai, te aha kē, te aha kē, ka mau atu ki ngā marae i mua i tō mātou taenga atu. Ka mutu haere i te ope hīkoi nā he ano, tērā te nuinga atu nē o te iwi Māori whānui, o te iwi whānui o Aotearoa e tautoko mai ana i tawhiti. Ka mutu he maha ngā huarahi i whai wāhi atu ai tēnā tēnā. Ngā take tēnā taku wahine taia ka, ka parare i te, aue i parare i te oho, He aha te mate? Oh, ko te kākahu i mahi rā rātou. Mākareta mā mō Alana. Nāku hoki tō kākahu i hua. Ai, ai. Waruwaru ana i te ingoa i hoatu ki te kākahu raka. Tātou, hine tātou. Hine, hine kōtau ariki. Hine kōtau ariki. Nā, he wahine kei mua i te hīkoi e mau ana i taua kākahu raka. Eyes, eyes manual tēnā. E me te nui o tana mahi. Āe, koia tētahi o ngā tino pou o te kaupapa. Ia, nā whakaaro nui mai a Alana kia tukua te kākahu rā ki runga i taua whanaunga hei kawe ki Pōneke. He nui ngā huarahi i whai wāhi atu ai. Tētahi mea ātaahua a Aperama e tātou mai, kei tae roto i tēnā hui, tētahi tangata rongonui Pākehā nei, kāore e tautoko ana i, i ngā, i te hīkoi. Ko tana kaupapa i runga i te ipurangi i ngā rā tata nei, Ka tango i tae atu ia, a tinana nei ki te whare paremata, ka tango hakahui e ētahi o ngā iwi o reira. Ko tana uiui i a rātou, hoi ko te, tana reo hoki he reo hūmārie. Nei horekau ngā iwi nei e mōhio ana ko wai te tangata nei, ka hopu ia a rātou kōrero. Ko te mea kē ko ngā tangata i uiuia e ia, haere i te tangata tino kaha ki te haka mārama i te hōhonutanga o te kaupapa. Anō nei e rapu ki ana ia i te tangata kūare hei tautoko i tāna kore e tautoko i te kaupapa. Hei ka mau i a ia, tokorua ngā wāhine nei hanga tamariki tonu, tēnā ka 20 tau, rāua tahi. Nā, ko te mea tuatahi, tana kūara ki te tangata nei, i te roanga atu ka mārama ia, oh, he wero tēnei i a ia, kātahi ka pororaru katoa ana hakaaro, ā, kāore e tika ana wana hakautu. Nā, ko tana hoa ka mārama, oh, he wero kē tēnei, ā, ka peke mai ko te hoa ki te tautoko i a ia, engari rawa tahi kāore tino eke ngā hakautu, tēnā pea he tangata tiriti kē haere te Māori, ani pea Māori ora e moe. Engari he Māori anō e tū ana i muri, Ka haupoka noa mai ki roto i ngā Ka kite koe, ne? Oh, ka huri Ka haupoka noa mai. Te tangata nei, e pupuri ana i tana kara o te, te, te haka minenga, e, e, e kanohi karaehe mangu nei, e mau ana ki tana kanohi, tino Māori nei te hanga, tino toa nei te tū, ka, ka haupoka noa mai ki roto i, i te kōrero nei, tahi ka pātai te tangata, he aha tō pātai? Nā, ka tukuna anō te pātai nei ki te Māori nei, nā, hakauta te tangata nei, te poto engari te koi. Hurihia ana e ia ngā pātai tangata nei ki runga anō i a ia, nē? I taua tangata. Oh, kai, ko, ko, ko te tikanga o taku kōrero, ka kite au i kona te wairua o te hiko nei. Tautoko ana tētahi i tētahi. Āe, tino pērā ana. Tino pērā ana. Nō reira, e tātou mai, kua pau pea te hāora, tōna tinga 45 meneti, engari e, mā te hīkoi nei, ka pai noa iho ai te hakarōrō i ngā kōrero ki kotahi hāora kē. I kōrero koe mō te pōtitanga o Amerika e tū ai a Trump. Kua kite i a nei i roto i ngā rapu kōrero i muri mai, ko te, tēnā pea, ko te iwi nui i riro i a ia i roto i tērā pōtitanga ko ngā tāne. Kitea ko te iwi uaua ka mau i a koe. Ko te haka pai, ko te take i pērā ai te nui o te tautoko a te tāne i a ia nā ngā kaupapa i runga i te ipurangi e kīia nei he podcast. I hui tahi ia ki a Joe Rogan, the Joe Rogan Experience, i ngā rā i mua tata atu i te pōtitanga, nā i roto i te hāwhe haora e ono miriona tāngata e mātakitaki ana. Nō reira, tātou mai, e hakaaro whakamutunga tēnei hei haka korikori o tātou hinengaro, ki au nei, kei konā tētahi papa, te papa whawhai rānei, haere ake nei, ko te ipurangi. Nā te mea he pērā te nui o te mana o tērā huarahi ānei, ko te tangata nui rawa te mana i roto i tēnei ao, e, ko te Perehitene o Amerika, nā tērā kaupapa i, i, i tū ai hei ki reira, ki tērā tūranga. Nō reira, he karanga tēnā, Kia tau, nāu. kia kaha te tautoko mai i a Nā Wai Teka, ani pea āwhina nui kei reira mō ō tātou tūmanako ā ngā tau e heke mai nei. Ko Waitangi tērā e tū mai rā tērā tau, ani pea ko te haerenga tonutanga, te roanga atu o te hīkoi, Ehara i te mea i tīmata mai i reira, ko tāu i kōrero rā i mua ake nei, nō mua noa atu tōna tīmatanga mai, ka tae ki Te Whanganui-a-Tara i tērā wiki, ko Waitangi e tū mai nei, ka haere tonu kawe atu i a tātou ki roto i te pōtitanga a te, tērā atu tau. Nē? Koe tērā ko te roanga atu, nē? Ka mutu te, te hīkoi kīhai i mutu ki Pāremata. Kia ora. I hīkoi atu ki Pāremata, ka, ka puta he kōrero, tahi ka ārahi te iwi mai i Pāremata, ka wehe. Ā, i pērā i Pōneke, i āta wehe te hīkoi me te mauri katoa, ka wehe i te whare Pāremata. Ā, nā te hunga taiohi tērā i tohu, i, i, tērā mana, tērā hiahia. Ā, nā, ka wehe mai i te whare pāremata, ka hoki ki te pāka o Waitangi, whakamoea ngā tapu o ngā poukara, ngā hake, ngā hake, engari anō te mauri o te hīkoi kīhai whakamoea, nā te mea e ai ki ngā tai tamariki, Roko anō kia mutu noa tana kaupapa. Ko whakamutunga māku me tono, me tuku aroha au ki a koe, Mīkara, i tōia mai nei koe e hau kia whai wāhi mai ai te kanohi tai tamariki ki roto i ngā kōrero, engari kāore ō kīkī kia kotahi i tēnei rā, nā te mea he nui nō ō mātou māngai ki te whakaputa kōrero mō tēnei take. Pai ana, ā tērā atu wiki, ka hoatu au tētahi mana nui ki a koe, māu kē te kaupapa e whiriwhiri. Ā, kia hāngai ai ki a koe me tau anō ao. Nō reira, mō tēnei wā e tātou mā, ko tau ki raro, kia ora hui mai anō tātou. Kia ora.